E awa di Aruba ta di un calidad hopi halto, un di e mihonan di mundo. Esey e Organisacion di Salud di Mundo a conclui den un investigacion cu nan a haci recientemente na WEB Aruba NV. Wel, nan a entrega esaki, of nan a presenta e contenido di e rapport aki di World Health Organization na nos Minister di Salubridad. Durante e encuentro cu directiva di WEB, e Minister a haya un bon splicacion di kico tur ta e inversionnan cu nos Compania Nacional di Produccion y Distribucion di Awa a bin ta haciendo den e ultimo añanan y tambe con avansa nos ta den e materia di produccion di awa na un forma eficiente y di calidad halto. E mandatario a keda masha impresiona, no solamente cu locual WEB ta bisa, pero tambe locual World Health Organization ta confirma den nan rapport. Na final di aña 2013, m'a ricibi un documento over di eigenlijk calidad di awa di Aruba via WEB, unda cu WEB a tuma un bon iniciativa di laga nan wordo geaudit, na moda di bisa, over e calidad. Anto unda cu na eigenlijk via WHO, dus un organisacion internacional, cu a bin haci diferente soort di analisis di e awa cu nos tin aki na Aruba y a traha un rapport amplio, unda cu eigenlijk conclusion ta ta caba cu nos calidad di awa ta hopi, hopi, pero hopi bon mes. Pero tin algun punto chikito di recomendacion cu bo bisa bo por haci mas miho ainda. Dus WEB ta bezig ta analisa si nan ta bay asina asina of no y si kico ta e voor y nadelen di e recomendacion aki. Pero cu e awa ta saludabel y cu nos no ta core riesgo bebiendo awa di Aruba, bueno, esey a comproba door e analisis aki. Dus pa mi tambe ta un, anyway, un bon noticia. Dus awor mi por sigui tambe cu e programa unda cu nos ta bay trata di, of trata no, nos ta bay promove pa mas uso di awa, dus pa nos mucha en bes di bebe soft drink, en bes di bebe juice, pa nan bay bebe mas hopi awa posibel. Un experto na reunion cu minister tabata Bui Marchena, kende a studia y a defende su tesis universitario precisamente riba e tema di proceso di desalinacion di awa potabel na WEB. Ken miho cu ne pa papia di calidad di awa cu nos ta produci aki na Aruba. Mi mester bisa cu tabata facil pa e minister como dokter, ta hopi na altura y tin expertise tambe riba tereno. E presentacion a bay manera cu ta conoci cu tin hopi keho riba e calidad di awa di Aruba, cu ta causa malesa na manera cancer, tur esey cu ta incorecto. Anto a splica e minister basa riba e preguntanan cu ta sali hopi den publicidad asina aki, anto nos a contesta nan. Aruba por ta orguyoso di nos awa cu ta sali for di kranchi. No ta tur pais na mundo tin e privilegio ey di por habri kranchi y bebe nan awa manera nada no a pasa. Tin hopi pais unda ciudadanonan por baña cu awa, por laba man cune, pero mester cumpra awa na boter pa bebe.